الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد. Hadratal mukarramin wal muhtaramin sadhâjâ, para habaib sadhâjâ, para ulama sadhâjâ, para masyayikh, utamaèpon ajunan sè molja Al Habib Hasan Khirit wa Al Habib Husin Al Jufri, jhughân sadhâjâ para habaib-habaib sè laèn sè abdhina ta' bisa nyebbhut asmaèpon tong parsèttong, tetapi ta' ngorangè rasa hormat abdhina dâ' ka para panjhennengngan sadhâjâ, sadhâjâ para ulama, utamaèpon ajunan sè molja Kiai Haji Ahmad Muqaddas Amin, jhughân sahibul manzil Kiai Nur Saif, Saiful Jabbar, bân sadhâjâ para masyayikh masyayikh sè laèn, para rabu hadirin, sè sadhâjâ bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi. Alhamdulillah. Mator pojhi dâ' Allah, dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala atas tamba nè'matèpon sè ka'dimma kalabân èdin dâri ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ è pagi arè mangkèn èparèngè ngaghungè kasempadhân kaangghuy aghi-lèngghi along-polong è ka'dinto tempat, kaangghuy areng-sareng nyarè tambâ'ân karidhoan, pangapora, maghfirah, rahmat, jhughân nè'mat dâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, lèbât adu'a bân adhigghâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân ngalep ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mèla dâri ka'dinto, malar mandhâr pangarep bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ, lèbât papangghiyân ka'dinto, lèbât papangghiyân è pagi arè mangkèn è tempat ka'dinto, moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èteka'aghina saèngghâ bhâdhân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ èdhâddhiyâghi orèng salamet, bhâjjhrâ tekka hajhât ontong è alam dhunnya, è alam barzakh, jhughân paghi' neng alam akhèrat. Amin ya rabbal alamin. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, pamaosan ponapa kètab Simtud Durar è sa'at pagi arè mangkèn èngghi ka'dinto dâpa' dâ' ka pamaosan. وقد تعددت الروايات بأنه أول الخلق وجودا وأشرفهم مولودا. Bân temmen ongghu-ongghu atong-bitong ponapa riwayat-riwayat kalabân saongghuna Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, kalabân saongghuna nora Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, panèka awwalul khalqi wujuda. Panèka awwala makhluk wujudan badana. Karena akadhi sampon èsampèyaghi sè adâ' bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala sabellun abhâdhi pa-ponapa bisaos, Allah Ta'ala ka'dinto ampon sè èdhâddhiyâghi pertama nora Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa asyrafuhum mauluda. Bân palèng moljâna makhluk mauludan, kalahèranna. Èngghi. Ka'dinto ampon la ta' samar polè dâ' ka bhâdhân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ, kamoljâ'ân ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah. ولما كانت السعادة الأبدية لها ملاحظة خفية اختصت ما شاءت من البرية بكمال الخصوصية. Bân samangsana ampon bâdâ ponapa kaontongan sè bhângsa kalanggengngan. Panèka èkadhi kaontongan ka'dinto dhinèng bâdâ parhatèyan sè samar, maka anantowaghi parhatèyan ka'dissa' dâ' ka orèng sè ampon ngasokanè parhatèyan ka'dissa' dâri makhluk kalabân sampornana kakhususan. Maka samponna ponapa nyamana, ponapa, samponna kaontongan sa'adatul abadiyah ka'dinto ampon la bâdâ parhatèyan khusus dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka bi' Ghustè Allah Ta'ala, as-sa'adah al-abadiyah nur Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto, bi' Ghustè Allah Ta'ala mangkèn, ponapa nyamana, ètantowaghi dâ' ka pasèra, bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto èparèngaghi. Maka فاستودعت هذا النور المبين أصلاب وبطون من شرفته من العالمين. Maka فاستودعت, maka matoro' ponapa al-mulahadhah khafiyah, perhatian sè samar, yakni perhatian itu maksudnya perhatian Ghustè Allah Ta'ala ka'dinto dâ' ka nur Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka matoro' ponapa mulahadhah ka'dissa' Al-hadzal nur al-mubin, dâ' ka nur sè nyata ka'dinto èpatoron dâ' kalima, dâ' ka suluk, dâ' ka bukongnga, bân padhâ'ârânna orèng-orèng, orèng syarrafathu, sè ampon amolja'aghi ponapa mulahadhah dâ' ka orèng ka'dinto minal alamin, dâri orèng-orèng alam kabbhi. Akhèrra bi' Ghustè Allah Ta'ala, nur Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè ampon bi' Allah Ta'ala ka'dinto ampon èdhâddhiyâghi, maka èpatoro' èsabâ' bi' Ghustè Allah Ta'ala, èsabâ' neng bukong-bukongnga orèng-orèng sè ampon ètantowaghi, sè ampon èmolja'aghi, èsabâ' dâ' ka rahim-rahimma orèng-orèng sè ampon bi' Ghustè Allah Ta'ala èmolja'aghi. Mèla dâri ka'dinto, fatanaqqala hadzan nuru min sulbi Adam wa Nuhin wa Ibrahim hatta awsalathu yadul ilmil qadim ila man khassasathu bit takrim abihil karim Abdillah bin Abdil Muttalib, dzil qadril azim. Fatanaqqala, maka lè-ngallè ponapa hadzan nur, ponapa panèka nur. Dhâddhi lè-ngallè nur Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka'dinto kalabân kasokan bân kakobâsa'anna Ghustè Allah Ta'ala min sulbi Adam, dâri tolang ghârdhung, sulbi ka'dinto tolang bukong, ya, pon ma'na konan. Tolang ghârdhungnga Nabi Adam, ngallè bân ka Nabi Nuh, bân ka Nabi Ibrahim. Itu lè-ngallè, molaè asal èsabâ' Nabi Adam. Mèla dâri ka'dinto cè' pon ulama, ponapa? Para malaèkat ka'dinto ngormat, amolja'aghi, èpakon ngormat ka Nabi Adam alaihissalam, karna Nabi Adam alaihissalam ka'dinto è dâlem ampon bâdâ nur Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Nuh alaihissalam ka'dinto bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala èpasalamet. Ka'dinto ampon carètana masyhur bahwa Nabi Nuh, è sa'at anu Nabi Nuh ka'dinto, è ka'dissa' bâdâ banjir, tufan, sè menyeluruh seluruh dhunnya ka'dinto banjir, èpabanjir bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sakèng dâri banjir, ya, napa nyamana, sakèng dâri bânnya'na aèng, sampè' dâri tomang, dâri tomang sè mostè poy kennengnga apa itu nyamber aèng. Yaitu Nabi Nuh alaihissalam bi' Ghustè Allah Ta'ala èwahyuin, sampon Allah Ta'ala matorona adzâb dâ' ka kaum Nabi Nuh, Nabi Nuh ka'dinto èpakon abâdhi parao. Maka Nabi Nuh bân orèng-orèng sè beriman dâ' ka Nabi Nuh èsalamettaghi bi' Ghustè Allah Ta'ala panoro' parao. Cè' pon ulama, apa-napa ka'dissa' Nabi Nuh sè èsalamettaghi bi' Ghustè Allah Ta'ala? Karna Nabi Nuh alaihissalam è ka'dissa' bâdâ nur Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Termasuk Nabi Ibrahim, ngallè dâ' ka Nabi Ibrahim, nur Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ngallè dâ' ka Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim alaihissalam, è dâlem sejarah, ampon èkaonèngè sareng bhâdhân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ, bahwa Nabi Ibrahim ka'dinto pernah nyobbhâr sareng Raja Namrud, lantaran beliau Nabi Ibrahim alaihissalam ka'dinto cor-ngancor patung-patungnga. Ka'dinto ècatet, èsebbhut neng Al-Qur'an bahwa è sèttong sa'at Nabi Ibrahim ka'dinto abhâkta bâddhung, abhâkta kapak, èntarè tempat panyembhâna orèng-orèng kafir ka'dinto patung togel, togel cèthagghâ bâddhung. Karo sèttong sè jhâ' rajâ nètorot bi' Nabi Ibrahim, kapak bâddhung ka'dinto èpakaè dâ' ka sè jhâ' rajâ. Itu sakonè' carèta tentang Nabi Ibrahim. Akhèrra orèng-orèng kafir ka'dinto anu ghimeng. Wah, sapa sè matè'è, sè nogel cèthagghâ tang ran-pangèranan rèya? Mapa ètogel kabbhi cèthagghâ? Akhèr bâdâ alapor. Arèya lakon Ibrahim. Yuqalu lahu Ibrahim, cè' pon Al-Qur'an. Arèya lakon bân na'-kana', fatan yuqalu lahu Ibrahim. Arèya Ibrahim sè èkabâri. Panggil Nabi Ibrahim. Tinggi panggil Nabi Ibrahim. Paongghâ ka Kè Ibrahim, sè andi' lako nogel cèthagghâ tang pangèran-pangèran sè bânnya'. Nabi Ibrahim hebat, karena di antara sifat Rasul itu cerdik, pintar. Jawab Nabi Ibrahim, "Lho, rama bângko' sè ètodhu. Setiap bâddhung bâdâ è dimma? Ya, èpakaè sè jhâ' rajâ, ya, tanya'aghi," gitu ya. Artèna dâ' remma, mungkin ma' bânnya' bâgi sè ta' ngoca' sè tanto dâ' remma ta' bisa nyalamettaghi, gitu ya. Panèka mematikan jawaban Nabi Ibrahim, bâddhung bâdâ è dimma? Ya, iyalah. Ya, tanya'aghi, gitu. Ya, kan, ya, sè neggu', ya, bâddhung bângko' sè ètodhu. Ta' ngalèng, gitu, Nabi Ibrahim ta' ngalèng. Ta', gitu. Kèng rasa tanya'aghi. Nah, gitu. Nah, para mesti pada ngucap, karena pon jengkel ya oleh mangkèn. Nah, mereka-mereka la tamil pusing, akhirnya Nabi Ibrahim itu ya nompo'aghi kaju. Dâri rajâ, dâri rabâ kaju kènto. Nabi Ibrahim kènto sè èsabâ' è ami pental. Èpental jhâu, sè èsabâ' tengnga-tengnga napoy. Napa-napa sè terjadi, para rabu sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, mukjizat èkaandi' Nabi Ibrahim alaihissalam, paparèng dâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ternyata Nabi Ibrahim è dâlem apoy kèya cellep. "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim," ca'èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Eh, apoy, kuni bardan wa salaman." Tabâdâ ka akhèrra apoy cellep. Tapè makè cellep ta' merrè, wa salaman, kasalameddhân. Cellep sejju', kan bâdâ cellep nèka merrè. Bâdâ cellep kèto merrè, mèlana bi' Ghustè Allah Ta'ala, "Kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Sejju'. Nah, ca'èpon ulama, para rabu sè padâ molja. Nabi Ibrahim alaihissalam èka'dissa' bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala èpasalamet dâri obbhârân apoy kèto, ghâlânon ta' ghârrâng, ta' potthon Nabi Ibrahim. Karna neng Nabi Ibrahim alaihissalam èka'dissa' bâdâna nora Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hatta awsalathu yadul ilmil qadim ila man khassasathu bit takrimi abihil karim Abdillah ibni Abdil Muttalib dzil qadril azim. Sampè' akhèrra madâpa' awsalathu, madâpa' ponapa mulahadhah, perhatian dâri Ghustè Allah Ta'ala ka ponapa? Sampè' madâpa' dâ' ka Nur yadul ilmil qadim. Ponapa kakobâsa'anna al-ilmil qadim, ilmu sè lambâ'. Akhèrra Allah Ta'ala èpadâpa' dâ' ka pasèra Nur sè molaè dâri para nabi, para rasul, dâri orèng-orèng molja sè sabellunna, sampè' dâpa' dâ' ka orèng khassasathu, sè ampon anantowaghi ponapa kakobâsa'an ka'dissa', dâ' ka orèng bit takrim, kalabân èmolja'aghi, sampè' dâpa' dâ' ka orèng sè ampon bi' Allah Ta'ala ètantowaghi èmolja'aghi pasèra? Abihil Karim. Abana Ghustè Kanjeng Nabi sè èmolja'aghi pasèra? Abdillah, Sayyid Abdullah ibn Abdil Muttalib, Dzil Qadril Azim, sè andi' pangkat sè molja. Sampè' akhèrra dâpa' dâ' ka Sayyid Abdullah bin Abdil Muttalib. Kènto bâdâ sakonè' carèta, ketika Nur kènto ampon ghi' bâdâ neng Abdul Muttalib kènto, emban Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èngghi, kènto ampon la paddhâng, è ka'dissa' bâdâ kamolja'an kènto bâdâ neng bâliyâ. Sampè' èghâbây anu, èghâbây ponapa, èghâbây patawassulan. Dhâddhi lambâ' kènto è sa'at Nur Kanjeng Nabi ghi' bâdâ neng Sayyid Abdul Muttalib kènto. Paman abinta ojhân, kènto èbhâkta Abdul Muttalib jhubâ' ka lapangan, jhubâ' ka attas ghunong, nyo'on ka Allah Ta'ala kalabân kamolja'anna kènto. Bi' Allah Ta'ala èpaojhân. Kènto, ponapa nyamana neng Abdul Muttalib kènto ampon la tampa' kamolja'anna. Saamponna Nur kènto dâpa' dâ' ka Sayyid Abdullah. Sayyid Abdullah kènto dhân kaulâ mèreng carèta dâri ru-ghuru bahwa bânnya' orèng-orèng kènto lebur dâ' ka Sayyid Abdullah. Apa-napa orèng kènto lebur selain beliau la karena ngaghungè kaghântengan? Karena orèng-orèng kènto ampon bisa maca. Karena ampon Sayyid Abdullah kènto, Sayyid Abdul Muttalib, ampon ètebbhâk bi' orèng pènter lambâ' kènto bahwa neng Sayyid Abdul Muttalib kènto bâdâ bârâng-bârâng nur molja. Dâpa' dâ' ka Sayyid Abdullah kènto bânnya' orèng-orèng lebur terro dhâddhiyâ. Terro ponapa nyamana? Terro èghâbâyâ rata. Bi' orèng-orèng binè', bi' terro èkalamanto. Karena kenapa? Neng Sayyid Abdullah kènto ampon la bâdâ, èpangghi bahwa è ka'dissa' bâdâ nur, nur kamolja'an, nur kanabbhiyân ka'dissa'. Nah, para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, nur kènto sampè' akhèrra dâpa' dâ' ka Sayyid Abdullah, abana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terros wa ummihi allati hiya fil makhawifi Aminah, as-sayyidatil karimati Aminah. Bân èbhuna Ghustè Kanjeng Nabi allati kang èbhu, sè ka'dimma, fil makhawifi, è dâlem katako'an panèka aman, pasèra? As-Sayyidah Karimah, Ghustè sè molja'aghi Siti Aminah. Ngallè dâ' ka èbhuna Ghustè Kanjeng Nabi Siti Aminah, sè ka'dimma bi' Ghustè Allah Ta'ala salalu èparèngè kaamanan. Kènto bânnya', ponapa bânnya' carèta tentang è bâkto bubut Siti Aminah kènto, è bâkto bubudda Kanjeng Nabi, Siti Aminah kènto dhâdhâng bu-dhâbuwân, ya, pon bân bhâji sè dulu. Dhâddhi makè kadhibi', ta' pernah kadhibi' Siti Aminah, salalu èhibur bân, ponapa nyamana, bhâji sè bâdâ neng ghâdhu neng itu. Termasuk kènto mirip carètana bân anu Siti Fatimah. È bâkto ghândhu' Siti Khadijah, bân bâkto ghândhu' Siti Fatimah neng manakib, Siti Khadijah kènto serrèng dhâbu bân bhâji Siti Fatimah. Kènto di antara manakib-manakib sè èkaandi' Sayyidah Fatimah. Nah, fatalaqaha sulbu Abdillah fa alqahu ila batniha. Maka narèma dâ' ka Nur ka'dissa', ponapa, sulub, tolang ghârdhungnga. Ghellâr Sayyid Abdillah, fa alqahu, maka anèbâghi Sayyid Abdullah dâ' ka Nur ila batniha, dâ' ka paddhâ'ânna As-Sayyidah Aminah. Fadhammathu ahsya'uha bi ma'unatillahi muhafadhatan ala haqqi hadhihi durrati wa shauniha. Maka nyimpen dâ' ka Nur ka'dissa', ahsya'uha, ponapa paddhâ'ânna Sayyidah Aminah, bi ma'unatillah, kalabân partolonganna Ghustè Allah Ta'ala. Maka Nur Kanjeng Nabi Muhammad bâdâ neng rahimma Sayyidah Aminah, kènto ampon kalabân ma'unah partolongan dâri Ghustè Allah Ta'ala, muhafadhatan ala haqqi hadhihi durrati wa shauniha, karena ajâgâ atas hakka panèka mutiara, wa shauniha bân ajâgâ mutiara, fahamalathu bi ri'ayatillahi kama warada anha hamlan khafifan la tajidu lahu thiqala wa la tashku minhu alaman wa la ilala. Maka ngapuput ponapa Sayyidah Aminah ka'dissa' dâ' ka Nur. Bi ri'ayatillah, kalabân jâgâna Ghustè Allah, kama warada anha, akadhi sè dâteng anha dâri ri'ayah kènto dârâmma, hamlan, kalabân apa, kalabân ngapuput, khafifan sè ringan, sè ta' mangghi pasèra Siti Aminah, lahu karana kandungan kènto, thiqalan dâ' ka berrâ' kènto. Karena ampon sè èghândhu' ghâlânon ajunan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ketika Sayyidah Aminah ngapuput Kanjeng Nabi kènto ta' merasa ringan, èngarèng tangan, Bu. Namong è pertama bâdâ kènto bâdâ tandhâ cè'pon. Sakonè' bâdâ tandhâ sopajâ èpangghi bahwa è dâlemma kènto ghâlânon Siti Aminah itu ngapuput. Tapè kabudin, adâ' ringan nga' biyasa, napa nga' rèng biyasa, rèng biyasa kan. Wa la tashku minhu alaman wa la ilala. Bân ta' mamadul pasèra Siti Aminah, artèna ta' toman ros-rowan, minhu dâri kandungan kènto, alaman dâ' kasakè'an, wa la ilalan dâ' ta' panyakèt. Ta' model ngandung rèng-orèng sè bâbâ, sè sakè' atengnga, sè sapanèka, sè tadâ'. La-mala cè'pon è Barzanji ka'dissa'. Tandhâ jâ' lakan Sayyidah Aminah kènto ngapuput, kèng pola pas ambu sè dâteng kotor kènto sambu. Kènto roti matandhâ. Mon masalah tandhâ-tandhâ sè laèn, sè ngèdhâm bân laèn samacem, tadâ' sama sakalè. La tashku minhu alaman wa la ilala. Hatta marra syahru ba'da syahri min hamlihi, sampè' lèbât bârâmpa bulân dâri, samarana bulân dâri kandunganna, dâri kapuputna Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qaruba waqtu buruzihi ila alami syahadati, bân ampon para' ponapa bâkto paddhângnga Kanjeng Nabi, ya, Nur Muhammad, Kanjeng Nabi Muhammad, ya, kandungan ila alami syahadati, dâ' ka alam paddhâng. Èngghi, ampon la para' kalowar dâ' ka dhunnya kènto, litanbasita ala ahli hadzal alam fuyudatu fadli. Sopajâ meluas atas ahlina panèka alam, ponapa sèlèna paparèngnga kaotama'anna Ghustè Kanjeng Nabi. Ampon la para' kalowar, èpakalowar kènto kenapa? Sopajâ kabâdâ'ân kènto ollè barokah ajunan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa tantashiru fihi atsaru majdihi shamim, bân menyebar fihi dâlem alam kènto atsaru, ponapa atsaru majdihi, ponapa pengaruh, lampat pengaruh kamoljâ'ânna Ghustè Kanjeng Nabi as-shamim sè murni. Saèngghâ kalabân lahèr ajunan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kènto dampak kamoljâ'ân, pengaruh kamoljâ'ân Kanjeng Nabi kènto èkarassa. Termasuk ponapa? Di antarana kamoljâ'ân sè pengaruh moljâ'ân Kanjeng Nabi, Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' matoron azab dâ' ka orèng-orèng maksiat. Coma Kanjeng Nabi. Pon umat-umat sè lambâ', begitu orèng kènto adusa, èajhâk atobhât, langsung bi' Allah Ta'ala ètoronè adhâb nakalan, bâdâ padhâddhi kettang, bâdâ ghârunyuk bhumè, bâdâ ètapor lapè-lapè, bâdâ ètowadhi malaèkat Jibril, bâdâ sè èbâli bhumè, bân laèn samacemma. Kènto, tetapi umat Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, lantaran ponapa? Atsaru majdi, pengaruh moljâ'ân Ghustè Kanjeng Nabi bi' Ghustè Allah Ta'ala, umat kènto èpanoro' moljâ bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponapa polè sè beriman? Hatta sè ta' beriman sekalipun, bi' Allah Ta'ala ghi' ètorot kalabân sabab moljâna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malar mandhâr bhâdhân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ, amin, kèngèng barokahna bân kamoljâ'ân ajunan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga dhâddhi orèng salamet, orèng moljâ è alam dhunnya, è alam barzakh, jhughân pagghi' neng alam akhèrat. Amin, Allahumma amin. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahu. Allahu, Allahu. Ya Allah, lana.